Ado curito, curito ko curito rajo, rajo ko barana duo, nan gadang laki-laki, nan kete padusi, nan laki-laki ko banamo si jaka, sedangkan nan padusi banamo jubaida. Inyo tu lagadang kulo kini, si jaka pingin babini, baik tujuh si jubaida, balaki pun. Kalaulah jadi kawarale, kaduonyo minta curito, curitonya sadoi koa. Ado curito, curito ko curito rajo, rajo ko barana duo. Yang di luar berempat, yang di luar berempat. Nan kete padusi, nan laki-laki ko banamo si jaka, habis carito. Dengan bismillah kita buka damai tiap karajokan dimulai. Salam ta'azim kami minta doi kudus sana kasadunya. Masuk ke YouTube, sorot dalam ni. Mohon sumbangannya untuk perkembangan kesenian hari untuk pembangunan masjid raya. Itu akan ada manawa kadang berjalan meminta para sakit tu lah. Aku lain lagu modelnya. Barado. Kalau 10.000 kali 10 juta. 10 juta bro. Barado.
banyak bikin sirahai gua. Alas kelima ya dah. Ya, bawa sirahai. Iyo. Sama tu. Bismillah lo. Ke tepi. Baikin. Agak ke tepi seketik. Tolong panitia di tepi. Iku agak ambil seketik dua. Penampilannya agak mistis. Iyo mak, iyo. Tolong di tengah.